MLA Dorsing Ronghang, MAC Kangbura Killing, Board Chairman Sarsing Ingti lapen VDC Chairman Dhoni Ronghang atum chepatirpi pon pen rat pen kachingki kachethan amei kangni pon. BJP rat chari asong atum pen atok ano atum pen kaike amat kachingki kachethan longver nangji lapen kesung keboi alamthe birta che-enver nangji pu kachingki kachethan ajaimek kedeng pon. Sonsi Phuloni constituency keparlo Inglong Thepo Desoi Teron LP School along rat atum pen chingki chethan ajaimek kepaman pon along MLA Dorsing Ronghang pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun pen ardi chipi pon. Lapen ke-ongdung amuluk arat atum chetongdunsi mei along MLA Dorsing Ronghang pen mei along rat aphan mesen mesen alamthe thanmum tekang lapen kevangji arni so-arlo atum aphan Orunodoi hemso lapen kemesen atovar nangpi pon-etji pusi lamchak chipi tekang. Lasi kaprek kaprek asong atum along kedun ale longlele ke kedun ta ale ave. Lasi BJP arat chari asong si dovet nangji mate dothip nangpo. La-an sose sai kam sitame mesen mesen pen Desoi Teron arong arat atum longdunpo pusi MLA Dorsing Ronghang pen rat aphan lamthe chepaklang pon. Lasi APHLC meiphu J I Kathar rat aphan kepamanghu asong along ke rat atum manghudun nangne. Lapen APHLC asong atum ke kesung nangkerapdun thek asong kali pusi labangso amei along MLA Dorsing Ronghang pen lamthe pachini ponsi mesen ingsamjin pen mei pachun pon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Inut abangphu aphan chiklo ejon along sang linpho linpho akejoi pi. Sorkar pini so-arlo mar atum aphan kanghon kangjinso pen hemso ta so-arlo mar amen si kamukot. Pini ration card ta so-arlo mar amen. Pini Ayushman Bharat pen mo so padet padatlo pulote lakh pho an kakhorot longji aphan ta labangso avarsai do. Ni matlo lapen kipi abang. Government do. Government ke matlo BJP. BJP lo matlo chelangdun. Dak along ke ku hisap po langpo. Khonsing ta ASDC MDC langlo le. Di, lasi nonke president lo taho. Nonke damlo la along ta power dolo. Khonsing along ta. Dak along la me ute gaonbura, Rensing. Rensing ta gaonbura lo, nonke la ta ni along chelang nang. Neli nangkarju thulo. Neli nangkarju thulo. Ma along lo chelang nangpo. Di. Oh, ajakong dolo. Ajakong do ke komatlo. Government. LP School field along, Inglong Thepo LP School, Desoi Teron, Sorkar Timung, Sar Kekro, Poisa Ingti, Rongphli, arong asar, asar amekar pen, bong marli marli atum pen non aphrang kevangji keklem kedam, non hemso aphan geotagging klemlo, so-arlo mar self help group keklem atum aphan la lakh kep lakh kep kipi kepajir pon, lahai asai angdeng along chelangdun pameji aphan si thanmum chepari ponlo. Pen anparta me inglong atok anu inut banghini kethek kere chekrongpo vangpo, than kangtap than kangthu, kali kalang alam kethan tap, lahai alam pen ke ili chiri nai, ili kavedet atum ke komat pensi kerap kelong ma, kodaksi ili cherap chetudun nai pu alam mukha itum chethan chepari ponlo. Pen te non aphrang vangji arni ke itum tame eklaivet, la Rongphli tame eklaivet do pensi sorkar ekejapon BJP a-government nangpi nangpajir labangso ning kangsam chepaklang pen itum cherap chetudun nai pusi pini amei along itum chethan chedun chepari.